Қазақстан ұлттық арнасы төл өнімдерін Шалғай елді мекендерде насихаттауда. Қарағанды облысына қарасты Ақтоғай ауданының жұртшылығы Тарзаман фильм тамашалады. Кинотуындыны қалың көпшілік зор ықыласпен қабылдады. Мұндай рухани тағылымы зор дүниелердің өскелең ұрпаққа берері көп. Төл туындының әсіресе ауылдағы ағайынға дейін жетіп, ұлттың санасын жаңғыртудағы маңызы айрықша. Бұл ретте Қазақстан телерадиокорпорациясы тарапынан жасалған игі бастама халықтың ризашылығына бөленіп отыр. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өзінің үлкен жаңа тың рухани жаңғыру болашаққа бағдар атты бағдарламалық мақаласымен шығып, сол мақаласында елдің халықтың болашағы туралы ойлармен бөлісіп, ұлттық тарихқа, ұлттық рухқа мән беру керек етін баса қадап айтып кеткен болатын. Сол елбасымыздың бастамалары бізге үлкен қолдау болды, бізге қанат берді. Сөйтіп сол шабытпен біздер осы Тарзаман телехикаясына кірісіп кеттік.